Oke guys, bertemu lagi dengan saya Diwa Perdana, si gamers dari Jogja. Kita akan kembali bermain Fish Tycoon 2 guys. Dan kali ini, seperti biasa, saya akan diganggu sama si kecil guys. Itu loh deh. Halo, halo. Oke, jadi untuk kali ini, akhirnya saya sepertinya harus mensudahi game Fish Tycoon 2. Karena apa? Karena akhirnya saya sudah mendapatkan ini kepalanya tuh loh deh. Saya akhirnya mendapatkan Magic Fish terakhir guys. Ini dia Magic Fish of Transformation. Nah. Magic Fish of Transformation dapat dari mana? Ternyata saya dapatnya malah justru beli telur rare guys. Ini dia, makanya dia tidak ada turunannya dan saya tidak bisa memberitahukan gimana cara mendapatkan Magic Fish of Transformation-nya guys. Karena saya dapat dari telur rare ya guys ya. Jadi saya beli yang 1500 itu. Beli ini. Nah, itu rare egg yang 1500. Dan akhirnya saya mendapatkan Magic Fish terakhir. Jadi kalau bisa dilihat dari sini semuanya sudah komplit guys. Wah, akhirnya selesai sudah tugas saya. Dan Magic Fish of Transformation ini dia bisa merubah bayi atau ikan-ikan itu tidak sesuai dengan indukannya. Jadi misalkan harusnya misalkan ya ikan gupi sama ikan apa namanya sama ikan cupang gitu ya, dikawinkan harusnya jadi ikan koki. Ini bisa berubah guys, dia bisa berubah menjadi ikan yang lainnya, misalkan jadi ikan mas malahan. Nah, seperti itulah fungsi dari Magic Fish of Transformation. Oleh karena itu guys, karena berhubung sudah selesai, sudah komplit semua Magic Fish saya akan mengakhiri video tutorial saya untuk Fish Tycoon 2. Dan jangan lupa bagi teman-teman yang punya saran video, bukan video maksudnya, saran game baik, game-game bagus yang juga temanya nggak jauh beda dengan Fish Tycoon atau ikan-ikanan gitu ya guys ya. Silahkan langsung saja komen di bawah. Dan nanti kalau seandainya memang menarik, akan saya buatkan videonya dan kita bermain bersama ya guys ya. Oke, sampai bertemu lagi dengan saya di video berikutnya. Jangan lupa karena saya teriak-teriak guys. Jangan lupa untuk subscribe dan juga like video saya guys. Salam gamers dari Jogja.